Kobono loko song jeng je siwi nogoi phaimani tabuk sak jora jeng kok tirprano hamya samung khlaimani nogyaku jeng je nogoi phaimani kok tirpra chini dofani bagai tiprasa hamkradi bagai no samung tangai tongo tamni bono loko song kasuk sejalai bini samung kaham nogoi buni chamano nasikmaya dangni buni kahamata sejadi kenata nangdi loko song nang bobo haikeno samung kaham ya beri sedi nang bo salja loko song sajaknai phona kaham samung tawo hinai hamya kok sawi nang ta siljadi kebura hamya ta wansukdi buni kaham no nasikmanya buni samani no nasle nai ro phaidi sing borok nai khoktei kok tirprani takhu komol koloino tamo hini sejaka sing birho jamate ni khoktei bo khanalayana te nailayana norok nai tongdi 다쿠로 니록 사라 ত্রিপুরানি বুকুং বারারক যত দফানি 19টা জাতি গোষ্ঠী ত্রিপুরানি যে বুকুং কলক বুকুং বারা যতনো সিওয়ানি নাংনাই কমল কলয়নি ইতিহাস তমা বনি বুফা তাবক ফানো সিপিআইএম তংখ মন মুক্তি পরিষদ বনি বসালা কমল কলয় 2018 সরকার ফাইমানে পরে বনো ও ত্রিপুরা রাজ্যনি জুট সরকার ন অন্য কোনো পার্টি নেই বাঙালি সিপিআইএম নে কক থাইছে বনা হায়া সায়া শুধু একমাত্র সরকার আইপিএফ বিজেপি সরকার সিমিনে হায়া সাইতো এখন হাইনে মই जों সিওয়ারে নাংনাই বনে কক বাই বিভ্রান্ত অঙ্গই সিনি সরকার जों হায়া হংখাংকে তাগরক जों সায়াংনাই আং তৈদুনি বরক Ani nok tuidu singlungo ang kahangkene saimanu komol koloini poribar ni kahini saimanu boni takuk bukuk ni kahini saimanu komol koloi nawo phaike tama khai dong saimanu जों purano saimanu takuk no bo biang ye biang uskani rowoi Bengaluru tongnai nini Chennai o tongnai borono uskani rowoi phun mai kok salailanka Facebook লাইভ খালাই রবই ইউটিউব নি বিসিংতৈ চিনি সরকার ন বেঙ্গাই রবই বনু ষড়যন্ত্র খাই দङ দাহুর phiaba baksa loko songke bono joto bini kaham samung tangmani nogoi joto hamya siljalaija oba hagena khoroja khornai loko song silja oino social media rongni bising dekhe borok bisalaija bongni o silja mani no tini borokni o siljamungno ke khoroksapano jajaknai kiri naidi loko song tam hini siljaka ulta borokno koktirprano je hamesha o siljanai rokno borok ulta tam hini siljaka norok khanai baidi loko songni khoktei tei pulyani sibe paithak jora norok khanai tongdi borok tamo saka ar kaisa kaini media rokno bo borok hamia niji sakni bagai samung tamo hinai borok kok siljamung rikha norok khanai tongdi Lacir ini agak tarik temu UIP tineta petuan neta ro hasuk hala si sengsa gaza tipe lain bilang nanglai pun nahan lai pun tipe lain si nahau ke ban hani bagi topan bagi tang ke batang lai stiku orang te kaisa hanya hong lagi kogong lagi hai kaisa masuk balang bu segian kiri nang balang UIP tineta kanya roba borong ni UN si babu bay mebar babu lah ke bulai tok lain di hanya salah di walai di hilap kernyana masuk tonggar yang banyak komtano masuk torzak banyak borong komtate sah masuk tongai ke ba 2023 bidan sobang ke spajak bele apur biang thangmani borong ne tabuk jora buino sason khaimini ottasar khaimini borong ni jibon dikrui borong ni wasung mani kri de salta borong biang khari yong nai tabuk sido jotono komta ganang puhi sorga ganang puhi jel dalai bulai tok lai mahing mani borong le salsa biang kharnai yakul higre yakul sujang nai borong salsa hain bagen ni yakul khileme no boddo khairi jara IPP khairi rang kobong mungnar ge ok saklai ge nero salsa pati bai phangke nero biang thangnai sini habagra bebak jagabono oti prasa boni besarogno masaya manung yangai khakasai gei je phantong sa khayung hakotoro subabui tongo
Tini pojonto o media rok kebang mang tongo sini ti prasani. Taisa mang de funuka. Taisa mang de funuka. Kaisa mang de bagrani febar boro kok sai knaroka knaro ya. Tani bagai sarthok. O jaga nai di je Alisha hain haibo public ni thani phaipiuka. Tamani bagai kangke komol kolo ini je kok Tripura ni bisingo je tabok solegui tongo pressure. Hain hai pressure ogui bekai ja klai rana bagai. Tini komol kolo ni sak harmung bai. Tripura sa masaya manung ya makaya masing kesama o khaja te o mai kri rok no. Funuk gui Tripura sa maya gna ro no funuk gui. Dukho kosto no bag gui. Joton sualaika saun karone komol koloni sabtharmung karone tini bose komol koloni je samung je media ni samung abono je government je kuno government je form khaitung kangke u government ni against pressure ogui public no man thairani abongka media ni samung mitli taun bang komol kole hamyang kabron thango u kogno samani koroksa biri ho jamatia nei bone patin sten khanya bagai komol koloni 14 gusti haifu sokpo raifu nei saka bono ang hai je democracy ni four pillar je media boni samani no ang reaction ma jagabo ana rep khajak pu so khajak pu film faimale drak sungja ojon khlagi usrai rungni sugya bororo khlagi funuk maya korok sabi al borok nono bus kang tiklai te pege yang nahadi hnei foto bumaro awasaga de korok sa bial borok no funugui amo bial hnei foto bumar abasaya awas somas ni bisingo bele lasima sungsa nang bune rodi kintu mo khangkholo rodi awda iklai chini je tabawi suhel takuk bo omtai mo khang he pus khai tongo tani bagai educated borok hangke uncivilized borok felai unu awani bagai sini borok no jono kisake bono sung subagai lockdown ni jora sak sangsar wimano asuk ni sini borok ro asuk bikhara kri sung jotono khabo masong nai kolsano jono khaksa lagi phano sung o horsano par khlai nei hnai hakase subao no khapro thon khlagi phan phagi subao khlai manai hambai